Anga Mukrang picnic spot-chi re·angenga, dakgimin na·songna Aradonga songkoba na·songna mesokatjolgen. Aradonga Secondary School, dakgimin saobarangan ino napna sikenchim ong·ode re·bae school re·pana gita man·gen. Ian West Khasi Hills ong·a, Kamrup. Ian Aradonga Secondary School, dakpile nibo school-rang rongtala, dakpile gimikkon rongtale rakkia, pulrangko namen sile sile ge·a. Ian Aradonga field. Ian. Photo ka·na dona dakako na, apa nape photo ka·e nikana? Okay, photo ka·na namai no. An·seng dakpile naba. Wow, welcome to Mukrang picnic spot. Na·songba ia picnic spot-chi re·bana sikenchim ong·ode, na·song re·bae picnic cha·na gita man·gen. Ian West Khasi Hills-o donga. Ian Mukrang picnic spot-chi re·gipa rama. Ian signboard tape donaha, dakgimin anga poraiate nina. Welcome to Mukrang picnic spot, West Khasi Hills, Meghalaya. Ian Kamrup jolo ong·a, dakgimin na·songba re·bae cha·na gita man·gen iano. Ian heavy vehicle-ara 200, dakgimin light medium vehicle-ara 100 na. Dakgimin ira senga by order mo. Na·songba saobarang re·bae cha·na sikenchim ong·ode cha·ena gita man·gen. Ino mande bang·arangan re·bae cha·ronga, dakoba gipin jatrarasa. A·chikrangba cha·a, cha·ade dakoba bang·batan gipin jatrang cha·bata, jekai Guwahatirangoni, Bongaigaongrangni, Krishnarangoni, Dudhnairangoni, dingtang dingtang songrangoni mo, chel·chela biaprangoni bus ra·e, dal·a dal·a bus-rangko ra·e re·batoka. Dakgimin hai an·ching gipin biaprangchiko re·ange nina. Dakgimin ian gari parking, dakgimin hai, aro ian dokan na, ian napangchenga nibo gipin jatan dakpile bang·a picnic cha·giparang, git watgiparangkon ma·sipilja, dakpile mix ong·e dakpile bang·e bang·e git wata jokona mo, badia gitko knapilgen ma·sipilja, gitrangkon mix ong·e knaijok. Dakgimin watatoba copyright ong·naba, badiakon copyright ka·pilgen, indinaijok. Dakgimin irangan, nibo biaprang an·senga dakpile rong·terang aro chirangba sepangani gimin chirangde gimikan free mamingnan jajrengna gita nangja. Dakgimin ian Isolni ong·atgimin. Gimin mamingkon taridapa dongja, mamingkon mabajan daken rong·telaigipa nature ian mo. Dakgimin an·ching hai hanging bridge-rangchi re·e nina. Dakgimin ian rama. Dakgimin nibo rong·krekrara chirang dakpile sila mamingkon taridapjani gimin nama. Aro biaprang ga·nanga plain-rang ong·ani gimin manderang inona re·batoke picnic-rang cha·toka. Dakgimin na·songba re·bae cha·na gita man·gen. Dakgimin ian hanging bridge nibo. Dakpile an·senga rama iangon morep, morep, morep dakakani gimin. Aro ian manderang baitaba saksan gadoon·a inode, bang·e gadoon·ja dakoba, ian manderangba ino gadoontokenga an·sengani gimin, maina ino gadoon gimikchikon nikwatatani gimin an·senga dakpile, aro Isolni ong·atgimin chiring chibisikrangko niemna, rong·terangko nieming, a·bri chuchuarangko nie, aro bol wa·arangko nie bisong kusi ong·tokenga ia hanging bridge-on. Dakgimin ian picnic cha·tokenga niatbai uarang. Dakpile nibo mande bang·a bostu natgipade natenga, chi ko·gipade ko·enga, bijak song·gipade srokenga, chrokgipade chroktokenga, an·sengtokenga gimikan. Dakgimin Isolara nitoe ong·ataha da·ning. Dakgimin ian nibo angni bi·sarangni cha·aniko ra·ejok angade dakpile cha·na sika ia cotton candy-ko asole ia sreo dona chokon jrong anga dakani gimin ga·sue nikaka, angara ga·sue nikaka dakpile nigimin ge·gni ra·engaha ian. An·chingara indake ong·telaigipa biaprangko nie Isol